Ndihlala ndisiva abantu bethandaza. Sanibonani molweni ndenamkela kweZC-TV ngesiXhosa. Usibongile uyathandaza uthi Thixo, uyazi uba inhliziyo yami igcwele uthando lukakwenzo. Kodwa Thixo lo mfana sendifake kweey'ngxaki ezininzi. Uthi noba sendizama ukukera amazambana, ndizama uklina, andikwazi noconcentrate, ndicingana nalo mfana. Uthi ndicingana nokumoyizela kwa okonwabisa inhliziyo yam nangendlela ndijonga ngayo. Ethi Thixo, ndiyawucela umoya oyingcwele ususe ezi feelings endinazo zalo mfana. Wathi amen. Kanti uDeliwe uvile lo mthandazo ngesithi, hayi bo ntombo, lo mthandazo ayinguwokholwa mntanam. Usibongile uthe ingxaki ukwenzo simove on, nami ke sendibona uba lixesha elirayithi loba nami ndenze njalo. uDeliwe uthe ile nto uyifunayo na vele leyo wena. Uthe ayikho into azoyenza ke usibongile. uDeliwe uthe ke khawunxibe izihlangu zakho sihambe. Xa befika ke etown eThekwini, usibongile uthuswa into uba bangakwi-flat kakwenzo besebuza uba hayibo besingatshanga sizothenga amazambane sifunani apha. Wathi uDeliwe libala ngamazambane, apha sizothatha umntu wakho. Usibongile uyabuza ukwenzo. Hayi mama, utata wathi ningaphinde nijongane nokwenzo. So abuze uDeliwe usamfuni na? Athi ke usibongile andifuni uba ngathi andithobela imithetho katata. uDeliwe uthe uthando ke alunkqonkqozi kabini, so njengangoku mna ndizokunika elinye ithuba ongasoze uphinde ulifumane. Nangoku ke usibongile ke esiphuma ke emotweni ehamba ngaphakathi kwakwenzo kukwenzo uzincokolela noNomalanga futhi bakhozi nje kumnandi khunjuzwana ngeza kudala kuyahlekwana gqi. Usiboke ubone ngefestile uba kukho bani, kwabe kukho noThuli noMamvike bambonile ke bona nanobo babonile. Uvele wajika ke usibongile asobona yonke loo nto leyo. Ufika ke ngokuDeliwe phandle uyacaphuka. uDeliwe ke uyiloo nto nje ezithule uyabuza uba kutheni osandithethisa ngoku. Uthi ke usibongile ufike ukwenza ehleli noNomalanga phaa babuyelene. uDeliwe uthi ke ngoku wena ke uqinisekiswa yintoni ngaloo nto leyo. Wabesithi omnye ubonile nje bendlela abahleli ngayo abantu akho sidingo soba nje abechaza futhi ngeke athethe kwanokwenzo yena. uDeliwe ke uthe ube rongo ke kule into buyela uyothetha nola mfana. Usibongile uthe soze yena ayozihlaza laa mntu lo akasamfuni. uDeliwe uthi bendikuthemba ke Sibongile, bendithi uyifighter undiphoxile. Usibongile uthe soze ayolwela kwa umntu angenandaba naye yena. Ethi sendiphoxe nje utata kwale into ndimphoxa for nothing. Waqwela ke ngelithi uzomxelela kwatata ke lo uba wena uDeliwe bezomenzisa ntoni. Yho, uDeliwe wathi uzokwenzani? Uzokwenzani? Ephindaphinda ke baphazanyiswe kukufika kaMr Manager ke ukhuzwayo ofike ephoxeke emanzi engathi unethwe imvula. Ethi nje ifactory kuthiwa iyavalwa uyaphela ke ngokumsebenzi ngenxa yala 250 million ingakhange ifunyanwe yethenda. Wabesengenelela ke usibongile sithi ithenda ke ilahleke ngenxa yam nokwenzo kule nto yethu besiyenza sisithi siyathandana. Ngoku akho thenda nabantu bazophelwa imisebenzi ngenxa yobubhanxa bethu. Ubashiye beme apho ke bothukile. Aziba ke izawuthi na into kakwenzo noSibongile. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, like, singecomment futhi bye.